Pantes cuma dirit. Suksma beli Wayan. Ya ampun, dekat sekali. Ini dekat dengan tongos. Oh, iya, iya. Eh, pinjam dong lagi sekali. Astungkara, manten lah gén kota nika. Oh. Aduh, meni itu ya. Diam-diam. Iya. Nih. Oh. Pura Desa Pengastulan. Lengor. Turun ya, dia siap-siap. Mau keluar, mau keluar. Oh. Lewat sini. Lebih dalam ya. Jatuh sampah. Lampu remang. Hilang, tanya hilang. Hilang. Tedun, tedun, nonton, tedun, tedun, tedun. Tedun, tedun, tedun. Hah? Tes, tes, tes. Tes, tes. Nawang Ida Batun niki ring Jero Mangku Anyar, ring Dalem Pingit niki Jero Mangku Sodi. Niki oka nangis niki di wantilané, mangda sida kerang niki. Suksma. Malih pisan niki ring Mangku Anyar Dalem Pingit. Oka niki wénten ring wantilan nangis niki. Suksma. Nah, Siap, siap. Niki, niki, Pak. Thank you. Nyén? Sibuk yang pragina. Sibuk yang pragina. Bisa jegég ya? Hah? Bisa jegég. Kenal. Jegég. Selek. Oh, selek. Jegég. 22. 22. Sebelum telah cas. Hah? Sebelum telah cas. Hah? Bolong celep mah. Ini beda cerita ya. Beda cerita. Hidup lampunya sing dia. Hidup lampunya. Yang di sana itu. Ada lampu ini korban jelas. Oh. Oh, Hah? Thank you. Hah? Kenapa kalian? Thank you. Ah, Mas Pak. Kakak raga turun. Hah? Lagi mau dibuka kan? Turun lah. No, nih, sih kan? Dia maju nih. Ini paling Udah California lah kata. Bro, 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 bro. Lagi nih bensin tuh. Ayo, satu. Kini Nadine raga untuk mending. Ayo, Pak. Lengkap. Tegang apa nih kan? Tegang kan tuh kan ada. Nah, banyak pas ngipak panggung. Pangimbang, pangimbang. Pasti kenal itu. pakai seatnya nih. Ini muti. Ini dibuka gini aja. Tahu. Yén luas kayuanan. Waluya sakadi Sang Hyang Wantara. Agung nyediang déwék. Paling melah ning lakadi. Tuwin sakadi raja. pangranjang, aji pangliakan saja nemu. Iya, dini yang datang. Ya, Hyang Wisésa. Nah, yén buat kau Wisésa, dané bakal sengaja ngelindungi pada jagat nemu. Dané bakal mamuja Sang Hyang Widi Rahayu saja nemu. Apa sané mawinan? Sampun ketiga namandung pinaka sinurusang sira. Enak, nanti akan lelawan sira. Ané jani tiba-tiba tangkil Hyang Guru. Nah, lautan lo. Lautan, lautan, lautan lo. Ajahan pesan di jalan lo saja, saja coba dulu apa nih? Bersama lo. Nah, mau bakal nangkil lengan kalau lo. Ayo, masalah Terus-terus medal ratu. Titiang sampun nyanggra suka medal mekelé. Waduh. Wut. Wonten. Yo, mau ning gumi toko awak. Bareng aja. Halo, sang puputan karo. Siapa orangnya emang kayak gitu, eh? Wantayang ring mula cina sumama. Yata katon sayang ring siang geni. Wah, tege-tege ning pariwaran. Ayo, ya. Iya, sama ya. Ah, kok pariwaran. Ya, Déwa, Ratu Titiang. Wantayang deleng, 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 deleng. Papikiran sira ipun. Anggo, anggo, sayuwakti titiang antar ritatkala makalendar. Ayo, siapa katon jatuh di siang geni? Kadang panelian, kuwe kanisan ambil. Wantah patut sakadi Sang Hyang Wirawi, sayuwakti Ratu. Ayo, kapuji. Ora muji-muji sira Ramaya. Sayuwakti, kaya ja titiang muji-muji, palungguh makalih, titiang wantah muninga, jaka waktu ngatur. Ya, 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 ya. Oh, yang sini pun bebek parayu. Oh, betul, rasa lawang. Inggih, Ananda. Waduh. Wani-wani makarwang satak bisa geni, katekening pariwaraning toto. Ayo, titiang Ratu. Titiang Ramaya. Lah, pada wadanan aja tuh. Bangun, bangun. Inggih, pada sakit. Bangun, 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 pariwara. Jak magrungkuh, bangun. Onden, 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 muri. Oyong malu ditu. Mriki mana? Oh, sing ningeh, sing ningeh apa-apa. Kan ilon-ilon, ngono kalah. Iya. Iya, ada sangu yang kanggo kari. Itu. Anu. Oke, entah. Ini kenyataan kau itu dilepas sira ipun. Pakai ladang sih yang ini. Iya, ada. Ayo, titiang saya. jani mangkana luir satuan. Sayogya wisiang geni. Sida sila panuadan ngejar sila sumambang. Manah Isya geni kang ngadeg bangun, bangun. Ayo, ayo, bangun, Nyai. Tetep mailon-ilon, iluh akan. Nah, tenteng bangun, terus. Bangun, Nyai, bangun. Aduh. Bang, aduh. Bang, aduh. Bateng ya ben bedik, ini jeliu. Mani yang kalurin, met ben medal, Nyai. Bang, bateng bener. Met, met, met. Ramane suksma aturaken anakmu. Ini, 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 ini. Nurut wanu-wanu sangkaning jardika mara wénten ikanang wredaya. Ana isine mara wénten ikanang ketepet. Oh, ini maka panugrahan sira maka hyang Ponakan Dewati. Apa sira seni wayu. Oleh Ratu Panugrah, sabeka kula, Sang Hyang Wayu Natendra, saya Ratu. Iya, Mimi. Paica ngajah-ajah antuk Ida Paragayan Dewati, Ida Wayu. Lakar nunas ajah-ajahan kawisésan. Suba lantas intek beneh. Tur mani ini makan bersama. Ini. Asih, asih. Onen kadi rasa atek peplajahan lakar tampi mene. Saget Ida Paragayan Tunggu, Ida Sri Wayunata. Suba. Ikis, ikis, ikis. Niki sane mawinan sungsut ring kayun Mekala. Iya, tenang, nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Apa tansah kalen sakane? Pamulayan itu empu pangadah ulian ikan-ikan. Tumawin seda. Niki kemawinan etan-etan ragat keluarga. Yan tan sida sira Wismaman awales akadu di semedah sira wali. Gampanipun seneng ati. Dadi bulan sing idah males. Sing lah. adi sebelah. Okan ida Brahmana Siwa Banu mriki. Ida suba maling. Sampun kasidan Bandung Sunan Sang Sira Siwa. Sayuwakti, apa karya sayuwakti perjalanan ini, perjalanan kita dulu. Prasida, prasida, mana orang itu? Sombong kita, mana? Ah, benar. Yén kéto, ngantosang panumanune. Pandan masucian, asuci lakana. Mahias-hias, mancan kacangking ring Ida Betari, sucian. Pasucian ini, Kiki. Sampun, sampun siaga, sami sampun sami siaga. Loh, paduadan sida sida pada nglawan sida sida. Dikora loh nglarang parikanang pasucian. Di sini ya. Ora nglawan sida yang benar. Inggih, ada. Penengkleng ni, penengkleng. Ampun, ampun. Tenang. Ida pesucian ini. Pasang, pasang. Banyak. Payasan, payasan. Wah, malingan ini malu. Lingan, lingan, lingan. Lingan, lingan. Wah. Wah, mémé ngoyong di tengah, nak langsung malingan, ya mémé malingan, uyang-uyang, nas kawan. Mula ya, makanya dak iya, kan. Panjang padat melinter, dianjur. Oriwus hangwara. Ingat, ingat, sira Sumamang. Ingat aku menika, Mekala. Jogjané, Tukang Sang Brahmana. Dikejok. Memelanjang. Ayo, semuanya, sira Rama. Sampun, nggih, nggih, sampun. Ini jani ini. Ngalih, anu, ayo. Dewasa Kajang Kliwon nyit. Ring Dewasa Kajang Kliwon nyit. Ditu panomaina lakar tangkil matur padaksina. Matur padaksina. Rare itu, Bo. Ayo. Apa kawin rare itu apa padaksina? Napi mawinan? Né anggon walesen sedan Ida Hyang Maha Guru. Angin. Balasan sedan yang. Apa sira berada? Yang metu alit okan. Yén bos Siwa Ganu nyakit ati, okan angon padaksina. Okan mati, Siwa Ganu mati. Ayo, Ah, bener, tadi lengnya. Mula kuat, jangan mula kuat, betul. Iya, apa sih, apa nih? Yang, Mbok, nah. Yén sing ulian, ané madan ngrangsuk ngaji lelimunan, maka sarening penglihatan kanempat. Saring penglihatan kanempat. Penglihatan kanempat. Apa kabar? Ni orang ngaji untuk kita data-data kaji ngaji. Anak sijang ngomong kala di hari-hari Minggu, yang tahu. Ai jani alih, lam deloken jani. Mangkin? Melah ngantos sing anu-manu nini, melah pangibuh kare ni, pang gedé ni langsung. Waktu melah apa parangan ame di sana hutan, wah. Alih kamu jani. Mangkin? Jalan tutup ke jalan. Aduh. wibawa. Ijin sing apa keroncong tuh. Aget cang manit nih. Ané mawinan ci aget tuh kéngkén? Panitia standby clip on lah papat ya. Papat kan? Sekarang ini celemit. Pipis kan aliang men tukang sound tawang ci. Sing, men bada masih mit pengidang masih majalan kan kéné. Adi majalan nang igal main sing majalan sini. Majalan igal-igalané. Oh, bener, bener, Ci. Betul nih, mengigal tuh. Konen sabar, tengah-tengah nah sini. Coba bayun rokok, Bapak. Kok patuh, Mama? Ini orang ama cang ngedot rokok. Nah, Ci, bener. Bener, eh. Bisa luir manubawa. Awang sengal-sengal lah semua gamel. Awang ibu sengal-sengal, sekanggo orang sengal-sengal. Nah, jangan sengal-sengal. Nih, nih, lalu, nih, lalu. Udah liu bawa beli misi kemarampe lo. Ini solah ci dadi tugal. Cang nak benawang beli main itu nak sing manyus, men. Maksud ci kéngkén ngorang cang sing manyus nih? Uling selat 2 meter pemukul mua buan dia. Apa buan nih? Wah. Ah, itu sing menu cang adanan. Mangkung. Bawang ci kita ci ngomong. Déwa Ratu Agung, Dut. Agung Déwa Ratu beli. Liang kadi rasa wirya deh. Demen netan kadi-kadi. Baik depan déwék beli ngajak cai dini. Ah, saja. Tawang ci né mawinan apa? Apa mawinan cang ajak beli demen cara jani beli? Jeneng lanang. Cang nak mula durian beli kan kayak ini. Men, tengi bong lu. Nah. Risa sukat cai ngajak beli. Iring kadi pamargan Ida sugra. Ida Sang Prabu Siwa Ganu. Wéh. Iya lo. Kéngkén itung sini. Pesuan nih warga tuh. Nasi bejani cang lega dini. Lawat tulen. Tawang tolong sebul jani. Iya. Lawar, lawar kelungan. Artiné, artiné. Maman dogén onyangan. Sang luwir manubawa. Woi. Apa kuangan? Apa kuangan? Seru, Mak, seru, eh. Ini seru, ini seru, seru. Patih Papading. Pading, ding, ding. Bungut cang yén ci kemang rampé jani apa jani né. Ba tawang asbak kan bungut beli bonet. Maksud ci? Men uling duni, ping kuda beli ngelah rokok ngarep orang sekolah bisu. Wes tuh. Wih, ternyata liu ada bibit balian ini sih. Adi, adi, adi. Ku bisa narko pang dasa mana? Jangan salah. Mara cang sekonén pesu cap cang aba pancing kan orang dia. Pancing kan tuh nih. Nih kok di beten pang dalagung kok mancing dah. Dukén ci ban Betara tawang ci. Ah, Betara sing ada nuken-nuken. Adi sing ada paling ci benen. Iya, Betara nama Maha Pengasih dan Penyayang. Maha tuh. Bener, Maha Pengasih dan Penyayang. Nah, maksud ni? Nak liu jenis Betara, gitu ci. Man caan jenis Betara cara beli kan ke? Lelima tuh jenis Betara paling ci nawang. Boy, ni bon ni. Memang ni gak so cuma gaya penasar dah. Maksud ci? Balian neng neng, Mak. Hah? Sing maan nu aling-aling Betara kawe sekam sing maan ci. Ané lima orang beli Betara apa? Ané ci malu tuh. Yang kan bungkus yang ida tuh. Sing tawang ci ni. Ci? Wah, demontin ibi ci tuh. Apa? Demontin ibi. Oh, kadang nak demotin pipi ya, ci tuh. Langsung jenis. Ané ci malu. Ci malu. Betara tawang. Betara tawang kan jo? Betara tawang kan gitu. Betara tawang. Siang tawang cang kata. Tuh, Betara nomor satu. Kéngkén ci ni. Yola salit-alit niki nggih. Bénjang énang-énang guru agama mataken, lima sifat-sifat Tuhan, ampun jawab Betara tawang. Betara tawang, tuh nih si malu. Kedua. Betara nuh. Bu. Nomor telu. Betara atu. Benci lagi. Nomor empat. Nah, nomor empat masih ngerti kan? Betara né ciantonen macarca rutuanen. Terus lancang sapi. Ya, nomor lima. Tuh, ben besik. Hah? Ah, tuh, ben besik. Ben besik ya? Anu nomor lima. Ah. Betara tepuk. Makéngkén ja Betara not aja Betara tepuk, eh. Belianan Betara tepuk bahasa Bali. Betara not bahasa kasar. Beh. Men bahasa. Roras tiban, iman bahasa Bali sing ngerti ci aso asi ami. Apa? Aso asi ami. Oh. Apa ada aso? Aso alosor. Asi? Alus inggih. Oh, kadang air susu ibu. Ada adi yang coba, Bang. Adi tuh. Hah? Ah, tuh, Bang. Nah, kurang nih, nah. Adi kurang nih. Jangan tagih sini. Nah, yang sing itu wel, wel. Wel lecian nih. Ané nih sisi ané. Ah, kan lagi buka kartu ini. Begitu. Begitu kayak gini. Begitu nggak ada. Cak, sing inget. Nah. Apa? Ojo anot, roras misi batu. Wah, lu batu kok sini kok, deh. Dan belik kamu roras. Yang ada undang. Roras kamar batu enam. Mara beli ngebah satwa apa pragat bah bang satwa. Kok kalian sila kita ancang ngebah satwa, nek ci ngebah tadi. Iya, beli macam-macam. Ngiring sang maraga wikan, widada, wicaksana, tapi pakulun. Dulu. Nah. Sang maraga pandita luwih. Nah. Pemadakan itu ni lantas ini. Iya. Di jagat. Apa dah jagat ni? Sapi. Jagat bedulu. Hah? Man. Lemah tulis cek bedulu. Terang. Jok muni beli uyang lulu dini. Ci yang muni uyang. Tukang, tukang satu aja, Cak. Oh. Ada ternyata anak kedek itu. Ternyata. Ada ternyata. Ida Sang Murdaning lemah tulis sing kéto. Nak maraga Brahmana. Maraga Brahmana. Ida mapesengan Maabhiséka sing itu? Oh. Ida Empu Siwa Gandhi. Mula jak duang si bagian urus né gitu-gitu cék apal. Ya, mana aja sambil ngayah, mana sap ini satu orang dia. Mana satu kan harus sapa ini? Mana apa ingat? Kurang bisa gawe gitu. Kéweh kena cak. Adik si kéweh sih. Mungguing pidabdab Ida ngamel ané madan kabrahmanané téh. Mecik jagat. Wah. Ngagem ané madan pandita giri sakti angga aji. Konyang peplajahané bisiang. Pandita. Pandita wicaksana. Oh, pasti wicaksana. Oh, yén sing Sang Maraga Sulinggih wicaksana, duk kapan mapesengan Ida Sang Maraga Sulinggih? Pocol adi Sulinggih sing wicaksana. Pocol madui jati. Oh. Nomor dua. Ané nomor dua tu? Giri. Giri keton. Pageh ngamel kabrahmanané nglarang Surya Séwana sarahina. Semang-semang né ada yang beli ini saya kan tu. Surya Séwana ada tu. Oh, misi Surya Séwana. Oh, makanya dia sesari kan tanpa ada nah. Berak ribet hidup perana sih. Adi ribet orang ni. Men semengan harus bangun pagi-pagi tu. Ah, jadi kan belén. Adi lén ni. Pusing jam 5 Surya Séwana. Maju Betara ni. Sing. Men. Kebijaksanaan ni. Oh, jam 5 para Surya Séwana. Sebenarnya. Sebenarnya, yén taun bangun. Ah, menan muput sang tadi kelemah. Demaning kan bangun seledang. Anti dang jam 3 pagi nu muput. Anti jam 3 pagi. Nu muput tu. Berarti Betara tadi jak nego ni. Sing. Men koné yén muput kanti jam 3 pagi, bin maniné bebas tadi jam kuda Surya Séwana. Oh, sing gitu. Men. Men jam 3 tu bermasuk ané madan kala Brahma Muhurta. Mih ngenyeram, ngenyeram. Iya, gitu, Ida Prana, ngraos sing gitu. Jangan orang kan ini, ini. Cén Pranaan, cén. Ida Prana Siwa Ganu, si macam-macam tu. Oh, Prana Siwa Ganu. Ah. Oh, cang sing bang gaji, nen panas pasang cang sebenarnya. Yén bom, apa adané tergolong ke kala Brahma Muhurta, bepatuh masih kan Surya Séwana. Patuh dong. Oh. Meh kekalo. Tuh, Giri ke pageh, Giri tu pageh. Giri tu sing gunung. Hah? Giri gunung sing. Taén tepuk belié gunungé uling daja, tinah ngelodeng. Taén. Sing. Oh, tuh, tuh, tuh. Taén. Di kuda man geografi ni, ini unduk-unduk ni. Apa hubungan agama jak geografi? Man gunung mana pindah uling daja di delo-delo tu. Kanggo tu yang gunung ni lolo, halo mindah tu. Gunung ané kén tu. Gunung. Gunung di Maluku. Bukit Dadah, tinggi tu. Ah, gunung di Maluku. Gunung Kembar. Ada. Gunung Kembar. Gunung Kembar kena iki. Hati-hati, nanti berak gigimu nanti. Wah, siapa pacarmu di sini pasti ini ya? Wah, bahaya itu. Sing taén gunung itu pindah uling kaja dadi delod. Yén batur di kalér ya daja ya Ida Batara. Oh, Batara daja, oyong. Nah, linggih gunung sima linggih Ida Batara. Oh, gunung sima linggih Batara. Ya. Mundur kan, do ben lawan cang. Begitu ada sakti. Ben sakti totoan apa nih? Sakti Ida Sang Surya Séwana ngelarang ané madan pepelajaran bisa nganggo ané madan pepelajaran ngidang wisésa di jagaté tu sakti ada. Tu sakti ada nih. Sing mara bisa ngekebar ngerti orang sing. Apa aja pelajaran yang mau bisa nekat ban dadi sakti dah. Yén lem pesan. Hah? Yén lem. Dadi makanya udah beli. Kéngkén cang. Ih, melantas bentuk sekarang cak. Pilih ben cacat jelék nih yén ngidang sing cacat pilih. Apa pilih cang eh? Cacat jelék nih ini nih. Beli muni gedé nih kan sing ngisi isin nih. Maksud ci kéngkén. Muluk dia nih prean. Peran pren, peran pren bungut beringgris ini aman nang taku. Mun taku, nawang bahasa Inggris taku eh? Apa? Tofu. Ya saja tu. Bahasa Inggris taku eh. Oh. Bahasa Inggris sana ci nawang. Apa? Jepit. Kena jepit ya. Jepit, jepit. Itu mau biasa tuh tuan bahasa Inggris deh. Bahasa Inggris cang cara iya. Wah, bocor, bocor nih, bocor. Wah, bocor niki, bocor. Misi Dharma Wacana calon arang. Wah, ini. Pang sing pelih nyap. Dija pesu bangké-bangkéné apa sing pelih? Bangké-bangkéné. Oh. Di kalangné, sing mungkin di jeroan niki. Iya, tergantung. Tergantung engkén. Yén beli nggak ada di bangké, di jeroan yang bawa. Nah, nyak ci ngundang, cang pulas ini. Nah, jadi pulas. Nah. Undang nah. Ini kelingking kan ini. Sing kelingking wah. Itu mau pulas. Undang nih, kelingking. Balagu dina malam. Eh, ngalan be iya. Pulas ah lalu ibu, eh. Ci makidung orang cang undang. Oh, ci pulas cang undang. Pulas. Eh, cang sing orang wani cang pulas. Nah, liu mesti ngajak luang ini. Pulas ini, pulas ini cang undang. Ci pulas cang undang. Ci pulas. Adi bangkir pak Cina tapi heran atuh cang. Pulas. Ba, ba, ba. Ci pulas. Please sleeping. Please. You speak English, you. Yes, a little, little bit. Little. A little bit. Yes, yes, like that. What is that little bit? Bedik, bedik. Bedik, bedik. Ah. Ngepeh. Itu ada bahasa Inggris bedik, bedik. Kita angwang kita anjing. Oh, pemada a little bit. A little bit, badan bedik. Ah, matane raga anu, yen nak ngene ni. Nak kene kengken. Ni ngimpa bahasa Bali. Ada. Bahasa Indonesia ni new beat. Makanya beat tu bedik, artinya ngimpa tu kan bedik. Mengerti, cang mengerti. Gitu. Ya, ni tawang aja apa artinya? Apa? Cetro ni merek ni. Cetro, ini ngenen sadek ci, wen mani ci berangkat. Uling tu, uling jani, cang nawang calon arang dini di Bedulu. Kengken. Gemel ni Cetro ada ni. Ini ngenen sadek ci Cetro ci. Oh, nah, nah. Mengerti ci? Bo. Ben apa ben tawang ci bahasa Inggris eh? Cang arti. Yen ben mak kanti jani beli nyogja ke bahasa Inggris, kanti ben puan, ben pelun, kanti nginep sing pragat gaya. Kemudian, ci dini nginep, di Dojijo, di pura makemit, ci kemudian nginep di pura. Hah? Tadi. Nah. Nah. Da telah gagah dengan bahasa Inggris ci dini, kadang ci belog-belog di pangek nah dini di Bedulu. Woi, betul kan? Ci betul kan ci ditu? Benci. Ci kengken. Benci. Kenah ci ya? Ini kan. Ketagihan kengken ci nih. Ketagihan mesrut mas ya. Kadang beli kusen tu. Macam-macam. Ini tukang serut kusen ini. Tukang serut. Ah. Woi, pegawai somen, pesuang ibu kan. Pesuang, pesuang, aluh-aluh keto kaden cai. Men cai masih aluh itu ci. Melang, melang bungut nyaman kita je. Wah, plester. Eh, nyén to mamunyi nah. Nyén to mamunyi koné bedingah ci. Nyén ni sebenar ni. Mapetau na lu. Yén sing tepuk jenengné video call ya, ni video call. Sing Zoom. Hah? Sing nganggo, sing nganggo Zoom. Video call, video call. Aing artiné nenen gamang ni sing. Si video call lah. Munyi ni kan dingeh. Halo? Halo? Sera? Siapa di sana? Siapa di sana? Di sana siapa? Nah, di sana siapa? Halo? Halo, ya? Siapa di sini? Bisa. Di sini Punto ya, Punto. Halo? Halo, ya. Kanti memang ni halo-halo kan di sana? Sida halo-halo kan pulsa betelah pada si jak munyi kan ci? Cek masih munyi kan. Padahal pesuang ibu kan. Ampura, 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 ya, ya. Kue gelas sesuunan cai, Aduh. Kengkengnya dini ci jangan ngawak-ngawak ci. Burin, burin. Ci ngawak, bungut ci ngomong. Tunian beli mesuang asi, ami, aso, apa. Ni bo praktek ni sing ada lah. Yeh, nak wacana kan tu, kengkeng ci. Lebihan nasi kita tadi ni tawang ci. Ah, niki apa tu lebihan nasi? Tu kena tu. Yang mau betak basahnya lengah kita tu. Itu mengkap tu membawa sing kengkeng ci ngiring. Ini apa ngenah lalu jani kebit-kebit tang lalu jani nak. Mungkin sampun jangkep antuk titiang niki ngragayang para sama pala warga dadua. Adeng-adeng, adeng-adeng. Tetelu, papat, lima. Sami sampun niki. Ané anom-anom, ané istri-istri, ané lanang-lanang, bepunduang kita. Punduang, punduang. Ané kéngkén to punduang. Ané anom-anom, ané muda-muda. Ané muda-muda. Tuluang maturu muda. Ah, ané lanang-lanang, ané muani-muani. Ané muani-muani. Laki-laki. Oh. Ah, ané lolo. Tuluang lolo. Ané beling-beling di muka, Jang. Yén ané pemudi dadi apa mulih to? Hah? Ané mudi-mudi dadi bakta mulih. Yén nyak dadi. Permisi yén nyak. Yén ten punapi ané? Sing do. Duh, kok ngokokné pasing pocol ya mau marah. Sampun sami niki to sampun. Lah pada yatna puingan nika jeraga. Bedingah cie. Sampun pepacadah penangkilan Sang Bujangga Resi Aji. Mamitang lugra titiang Ratu. Durus, durus, bebak medal Palungguh Ratu. Lah, Hari Wiji. Brahmana Siwa Gandunatan, hanawane. Ngaran Pura Gesang Wéh, magambar naé. Candana. Ida Sang Maraga Sujana wantah sinulak Ida Sang Hyang Aru Cenana. Kénkén nutunan Jaya Cenana. Milihna sumilih. Asa ané sing ngelah mabumi, ngidang mabumi. Yén. Tiang tu. Deleng-deleng ri sapamedalan sira tuan tadi. Hei. Ring ija rerehang titiang buin kawibawan Cokor I Ratu. Yén ri sapamedalan anaka buka gelah cara jani dija mirib ci maan ngaliang saé. Padingeh, dija ci ngidang ngaliang saé. Di Cina nika tu. Hah? Di Cina. Udang joh sana. Barong saé nika tu. Barong saé. Mang, ampura, ampura, bas doh, titiang iki bas doh. Bah, engké caplok, bendek mek naé, nake mau caplok. Niki ampun agat magantung niki. Kénkén. Wau kotan gantung titiang. Ngrerehang saé Cokor I Ratu mungguing niki ring jagaté sakadi Sang Hyang Kresna Palungguh. Kresna anaké buka gelah. Patut. Mawibawa. Wibawa, prabawa, wikan, wicaksana, dadi. Sing maan buin ci ngaliang saé lé. Dan wénten sakadi Palungguh Cokor I Ratu. Wah, bagus ci, bagus, bagus. Pada yatna ci. Ah, éling kan gajih tiang niki. Hah? Gajih tiang ningkat niki. Yah. Sing inget ci. Uling tondén Covid, gajih ci ba nem bangsit. Ya. Kanti lantas suud Covid ba sanga gajih ci. Suksma, suksma. Tapi kocap ring kulkas, itu. Sing ba ningkat, uliana nem bangsit dadi sanga, ba ningkat gajih ci. Itu ya kan Bang Haji, jangan Bang Haji. Eh, nem bangsit dadi sanga to turun dah to ya. Bang Haji, sing maci nang manu. Oké, suksma tu. Hah? Suksma. Ah, suksma. Ampun turun di sana. Yo gajih sing maan tiang ampun icén. Ci ba maan, ci suksma, ci. Yén ya mawinan sing maan gajih tawang ci. Api, iki api. Ya ba mutang malu nang kéndra. Wah, kasbon. Akal sing maan gajih ya. Bayar, bayar malu inget maan gajih. Maan sing cang kasbon tu. Man? Nah, ini. Ye, lihat lagi. Lurus, lurus, lurus. Palawangi. Sikaro paksi. kuyuk kéngkén cai. Bang itungané dong-dong, mara ci nomor satu. Jadi, kiap cang tu. Hah? Kiap. Pules sing iba, ci mai rina ngunat ci. Kang ngiring atu ya sebenarné. Oh, sebenarné. Men. Ini bagaimana bangun? Ujian iki. Bangun. Ampun. Yel, ya, sudah pules itu. Ya. Malu ci. Ya, no. Iring lah masolah. Nggih, titiang sairing tu. Terus, terus masolah. Nek, nek, magening sing kita. Nggih, titiang nana Cokor Ratu. Hah? Masolah, masolah. Masolah manten. Ampun magening. Dah magening. Nggih. Niki sumia sebelah sini ini. Aten ke tengah nyen. Hah? Ya, tiang isinya ke tengah, mencelak. Apa mek ci silih? Maksud tu pun api niki? Mek ci ya gelah ngangon. Eh, gagal paham tiang. Melang mik tu bang itu. Berhenti, Cang. Atur dong palungo. Itu. Mik niken ya kalau pasiliangan. Tergantung pilih nak. Mik tiang ampun wénten majeng tu. Hah? Ampun wénten majeng mik tiangé. Turut masolah. Lah. Dari aja. Buka, Cing, buka. Kedatuan. Ayo, ayo, ayo. Melang, melang, melang. Be, be. Melah, melah. Oh, melah, melah. Oh, laksa keras kowe. Ampun duning Cokor I Ratu titiang ngelah bayu cenik. Ci seken nak ci ngayah, awak truna kéné ci nuksan ci ngayah. Cenik bayun titiang ampun pul nika wau. Hah? Ampun pul. Ampun tuh apa pul tuh? Ci, ci jani. Ah, beli jani. Mih. Seria. Lawas. Urusan. Ampuh mapurada. Nggih, nggih. Urusan, urusan masalah, masalah. Wong semaning manah. Iya. Onyang parakné sing ada mabayu lemo makejang nah. Kéné ba maman ci séla ké maman ci ya. Ampura tu, ampura. Ampura tu. Kawéntenan nang ring pasraman satan semenjak Covid dah mewah tu. Gelah aja sing ngajang-ngajang gedé bayun gelah. Ci monto ci pragat nunas kén ci ka peranten. Aduh kan makolem kan di puri tiang nyampat, isi ngepel. Kéngkén luung bayun tu. Nyén makolem kén. Duh. Ci ngawag-ngawag ci makolem kén orang gelah. Yén monto gelah serahina lunga kema main nyingakin panjak kadén ci alih kadén ci tu. Badingah ci serahina dah. Ida tedun nyingakin panjak makejang. Hai, barang-barang jani, iring lah masalah. Terus, terus, terus. Tiang iring tu, terus ah. Ulang ibu miring tu. Eh, tak, tak, iring, Dori. Potong aja ini. Luar, luar. Aku meredet mirah. Ini yang ibu tetap. Raka nesuh jarku kaya mangkin, Raka. Paman cerakan titiang sareng mangkin. Melah-melahan dina baos gelahé jani. Narahana rwa trikangkal ginupita idep ingsun kaya mangkin. Paman, sing ada dua tetelu nyen rasa ring angga sariran kena cara jani paman kénten pawacana Ida. Napi nika sané mawinan, Gelah Ratu? Panjak perdakyanalah pada pangubakti sedaya maring Ida. Kawéntenan para panjaké riki ring Lembah Tulis, tan wénten purun ngiring Palung Ida Sang Maraga Maha Pandita. Ulun nglaraken Dharma Sadu ngulik ikanang sastra dua ginania serahinane. Mapan Ida kene ngelarne matan Dharma Sadu. Mateten dini di gumi di Lembah Tulis. Ngulik ane madan sastra, duh, geginan Sang Maraga Dharma Sadu. Yah, nanging. Ngeluang. Ana jua sungsut maring Aryamantu. Aduh, beli. Kéngkén, kéngkén, duduk. Rwa bineda di jagaté mula sing ngidang pasah. Oh, bineda di gumi sing ngidang les. Kawéntenan Ida ngamel jagaté dikirim Lembah Tulis sing buin. Sing kedorang, sing buin. Kuling ija kadén. Sungsut pikayun Ida Sang Maraga Maha Brahmana. Napi né mawon sungsut manah? Menawi hinggan nika malupa. Putranku sawiji tadan katemu rasa kaya mangkin, Ratu. Aduh. Menah sungsut kayun Ida Utuh. Man. Lah, lantas Ida Putra Wasiti, ilang ida kadén lakon, ning kadén ngulik, sing tawang. Mengeting ulun duké nguning. Riwus sira bapanku amejahaken sira walunateng dirah. Nah, né jani inget gelah paman. Tuke pamargane pidan. Ajin Ida né ngidang mademen I Walunata. Saya. Mati ya Walunata. Ida pesengan Ida abiseka Empu Baradah. Nah, coba. Nanging menawi hana kang sisian Walunata kang sawiji. Nah. Ning ane makarana ada nyan rasa-rasa nu bibit-bibit, ya, sing gitu. Murid-murid ya ane bo samrak ning bidang. Walunata bo kasor dening Ida Hyang Betara Empu Baradah. Bo mati ya. Kewala rerencekane sing puput ben praga. Sisiane Walunata dijogot langoyong nih. Lah mabener, Ratu. Adi apunapi mangkin, Ratu? Enak teka ya mangkin. Pada selahakena maring endi kang sisian te sira Walunata pada hari itu. Kayun Ida né jani kal masa selah dini di jagat. Nyurup pang para désa, para désa né. Kén ya sepatut né jak bener. Nyén ngelagain. Ah, ya. Turun, turun. Sakéwala kéné. Napi né, Ganu? Yén kéné, ci nu ajak gelah maseselah kema ka panepi siring. Yén mabusana raja maseselah, pelih. Nu cai matur Palungguh Ratu tekén anaké buka gelah. Menurut sinah katangehang. Napi mangkin cai nginep wangsa. Cai ajak dadua, angon gelah rerama, cai bapan gelah ajak bapa dadua. Dadi rerama. Rerama. Berarti beli kelihan, sang ceniang. Iya, kelihan. Ya, panak yo. Ya, panak yo. Dan malih. Bapa ngaé adan, bapa ngaé adan. Gelah, hauin I Madé Krekek. Madé Krekek. Nah. Nggih, titiang iring. Ci nyén adan ci? Nyén adan ci? Pang sing punta wijil kéto nén. Nah, ini bahaya nih. Kéweh nih, kéweh. Oké, carana. Oké, carane. Ci nyén kawan? Pak Gedé. Apa né? Pak Dé, awak né. Oh, Pak Gedé. Ah, Pak tiang Pak Cenik. Pak Nik, Pak Nik. Pak Nik. Oh, Pak Nik. Nggih, jak. Pang aluh, ha? Pang prasida digjaya di kanan-kanan. Pang tawang né sebenarné lain. Oh. Jani kéné. Majalan ka panepi siring, macecingak pang maan, malali pang maan, musuh pang tepuk. Céwék pang maan tu. Iya. Céwék, ada céwék. Sambil menyelam minum air. Bener. Bas lebihan bek-bek masih. Apa buin ba telung tiban sing sayan maplesir dan kija-kija. Kayu apa yang seiring? Jani kéné, yang biasané ditu majalan ngaba mobil, jani dini ngaba jaran. Ci dadi jaran, negakin mobil. Oh, kan itu. Ci jani dadi jaran. Nah. Pak Dé dadi jaran, eh. Ya, Pak Nik. Mana Pak Nik? Kéweh né. Adi, adi, adi. Baca basang jaran. Sing, di malu, Ci. Nak mula basang jaran, mula gedé-gedé. Mula basang jaran gedé-gedé. Ah. Kéngkén di jaran. Magambar jaran, ya. Kira deh. Pak, tumpul, Pak. Melah jaran, jaran lah. Melah nak, Ci. Saya jaran lah. Ci melah nyawa batul di jaran. Nah, cang roda né kan kanggo. Kéng, kéng, kéng. Nggih. Mai menyala, anu lu. Jaran. Ini jaran ini. Janda sumun tuh, janda sumun. Woi, nah, sekarang ini, nah. Pecah jarané, jarané. Empat, ding, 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 ding. Jalan, nah. Aduh, betul. Jalan sih. Ngeregeh, jalan ngeregeh. Tuh, rangda tuh, ya. Ini ngeregeh, orang sih. Enak, Bang. Siap, siap, jarané lu, siap, jarané. Nah, jalan, jalan, jalan. Jalan, jalan, jalan. Melah, jalan. Oh, ngoyong, ngoyong. Ah, ngoyong, lu naik ngoyong. Jalan lima, eh. Nah, ini apa naik banci gelas, eh? Cek, cek. Tapi bahan gini tuh. Ini nanggung dosa nih. Aduh. Ini dongkar itu tuh. Jadi kal ini, ini. Ada suwun, suwun. Tadi kanan kiri. Ibu jalan nih. Iya, ada ini. Ada apa pala asal? Gue jalan itu. Padahal mara nak mau kunci, wah, aja. Bener di jalan nih. Kan, kan, batu, batu, batu. Awak apa gue? Anu. Ini di jalan nih. Ini anjing. Jalan. Jalan. Presiden nih. Brengsek tuh. Ini langsung tuh. Sing cang, terus sing cang. Si batu itu ini jadi dua sebenarnya nih. Pokoknya ningkat aja jantung. Ah? Ningkat aja jantung. Mula si jelema brengsek si sebenarnya tuh. Adi brengsek si kéngkén jaran si majalan. Lah, si mengorbankan beliau si demi naik gaji si sebenarnya. Ini bebas mai. Iya, ya negak. Berangkat menuju Hijau. Nyeloh ka désa-désa, mai. Kok désa krek kena ulu-ulu nih. Mau masuk selah dulu tuh. Mai. Bos nentang. Dan di situ banyak lebak angin nih. Hah? Peduluman lut nih. Belakang, belakang kita jadi nih. Gua gajah nih, gajah anan. Gajah anan. So, cicak. Kéné diajak majalan, sih suka lah dia jadi majalan. Ya, nah, masih 10, masih nah, 10. Duduk lah. Nanti lagi dah kéné. Alane kan rerena. Ingat. Tuh. Iya. Ingat. Ingat. Tuh, alon-alon, nih, tik, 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 nih. Bang, ingat. Sang, ingat, masih tahu, ya. Ingat. Aneh, ya. Ci kéngkén, Ci. Sampun iki tuh, sampun nampak. Nampak ka dija? Ring kalang nih. Ada cewek, no, ada cewek. Ada cewek. Iya. Tuh, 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 tuh. Dua, jak dua, tuh. Eh, sajan, Ci. Dan tinggal, tuh. Untuk cewek, cewek. Ane kejrot-kejrot majalan tuh. Don. Don, iya. Nika pengalu, nika dagang, nika. Bodoh. Nika ane di samping nika, Pi. Oh, tuh sareng kalih tuh, apa botol ya? Lah, kagian. Adi ada nak tiga ini di desa. Dagang, ya, dagang. Dagang, dagang. Ah, don tu. Dagang bunga. Bunga napi tu? Bunga Jepun. Mau patuh kéné. Oh, patut. Ah, santai ané ngartiné. Mai, énggalan. Terus, Bapak. Jangan takon nak kamu. Ayo, patut ring ida niki pradésa niki alasan niki. Apa nang gumi ini? Ah, ya. Kepodok, sing tadi ada yang pengajaran, sing. Bom-bom ki. Yo bawas itu tuh, jelakon iyo. Konen, konen mana? Pokoknya ada tiang ngelak niki. Ah, kayaknya. Tepuk gitu, tepuk gitu. Wih, saja nak jegég matan punto mula jak luar biasa. Dia cewek ampun takon itu. Masalah cewek. Pasal ba nak luh-luh ci nomor satu ci nepuk. Kan adu aja dia. Hah? Kan adu aja aja. Lagi gis-gis. Ci nak matakon ada jani. Ci matakon. Yang gedé nak? Ya, gedé. Pak Dé, Pak Dé, Pak Nik, bo anu, Pak Dé ini maju. Pak Dé maju. Maju, ngenyep ya Pak Dé kalah, Pak Nik maju. Apa takon cang né? Hah? Ini nada né ujang dini. Ada ci kang ngalih BPJS. Ingalang. Nah. Jago lagi duduk. Guys, tuh. Hei! Ci kéngkén ci. Wéh, itu mah kesian yang gedé yang pingsan, yang Om Swastiastu, jangan ngene cantik. Melang, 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 melang. Swastiastu, sira nggih. Serau nggih. Swastiastu. Raga sira nggih. Raga sira. Yang Pak Gedé ada yang. Pak Gedé. Nggih. Yang bidadari. Béh. Bidadari koné tuh. Hah? Bidadari, bidadari. Bidadari? Bidadari koné. Pak Nik ini, Pak Nik ini. Eh, jalan, Pak. Cina cina kata kunci. Si. Wéh, nah iya, di kalau sing ci, sing bangun orang cerita. Nah, aja kéngkén, jak ndok-ndok kéngkén. Yén macelep kandang macan, pang bisa ngaung. Apin sing macan? Apin sing macan? Macelep kandang gajah. Pang bisa di gajah. Ah, yén macelep kandang bidadari. Dia jadi nyak matakon kén ci, yén macelep kesan kesemo, kita lagi bangké. Sing ada nak nyak macelep kesemo. Enggak ada takon. Yén macelep kesemo. Apa ada ini? Apa ada anu tuh? Apa tuh? Aling-aling song, ini tuh. Song apa? Song, song itu lagu bahasa Inggris tuh. Sing song. Bahasa Inggris tuh. Sing, yes. What is your name? Hai. Yes, you. Yes, you. Yes. No. Oh, no. No. You see a botol tumbler, this one? Yes. Eh, no, no. No, not botol tumbler. This is botol Yakult. Yakult. Yes. And then botol Pocari Sweat. You No, no, no. No, no. This is botol Sprite. Sprite with the Yakult. Yeah. Yakult Sprite is mentioned. Dia dah campur nah. And then, this is a botol Aqua. Yeah, good. No, this is botol galon. Oh, botol galon. Oh, botol. Botol galon. Wéh, nak bahasa Kawi, cara larang, nanti bahasa Inggris tapi. Nah, cang bahasa Kawi jadi. Nah, cina. Ya, benar, ya. Benar. Ya, gitu. Kan ini, ya. Hah? Sira kang dasa. Kéngkén, Pak Nik, beberangkat. Yéki. Kéngkén. Ampura niki. Tai gitu. Oh, tai. Jangan. Ci kéto kan dengan. Urus sama besik ni ci kéwa. Nih, lu bengkok. Enggak, Dik. Kalau mak minum. Olahraga apa nih? Adi gedé, adi gedé. Ini katiang pun apa? So, calonarang ini. Ngalih spesialis ambayan nih, bawa bisa. Ah. Ampura niki nggih. Titiang ngapaten? Ingat deh, Pak. Ya, kan Ampura. Ampura. Bener, ngraos. Ada nyongkok nak gawe kami. Nyongkok, ya, ya. Nggih. Jujur, ah. Ya, salah nih, kok. Ah, niki salah, nih. Ya, salah. Sudi. Bas tegah. Yang salah itu. Yang memujuk orang apa? Berarti yang salah itu. Oh, memujuk tuh. Ah, kéné pantasné raga mabalih ya pang nak tegah nak. Apa? Kéné carane. Ah. Wis tegah né. Wis cara barang manung no. Sapa kang dasar? Lagi bidadari. Jadi ngaji bidadari, dia tenang nih. Swarga loka. Jadi ngaji. Bidadari. Eh, tawang ki. To dedari Kén Sulasih né, né, ah, Kén Sulasih. Kén Sulasih. Betul. Ané ditu dedari Kén Kén Kén. Dah. Kén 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 adané dedari itu. Ampura niki. Sing tawang. Tidak. Hah? Nak pengolah mau nika. Iya, ada. Bidadari Sumini itu. Sumini. Pak Nik. Titiang Pak Nik, ya. Terus minah sinampura. Pak Dé. Niki Pak Nik. Ring napi wastan désa niki, nggih? Oh, niki. Nggih. Niki ring pura niki. Di pedulu bener adané désa niki. Aduh, lumang adané tawang. Kan ning gedang nasi sih, ya. Ayo, nggih. Puput suksma. Luwih. Oh, jani. Oh, jani. Beres itu. Alon-alon. Atas keramaian. Main, main, main. Main, main. Kacang ini. Alon-alon. Alon-alon, aduh. Niki salah paham niki. Wah. Beresan tuh, beresan. Buat belum tiba, covid deh. Asing nubruk-nubruk sudah. Kene situ, kene situ. Peh, Ci, kéngkén, Ci. Kene situ, ini yang lain nih. Beresan, Bi, beresan sih, beresan pang Aida pang sampai enak, alam tidak. Dulu nih, deh, deh, deh. Jam, ora kenal lo sakit betul. Kesem-sem ini ya. Nak cara kengken ini ya. Benar, cakep. Tahan malu, tahan, tahan. Tahan aja nih. Oh, malu belain-belain. Temen ya, temen. Betul, temen. Aduh. Jangan, jangan, jangan. Betul, ini somong-somong, jangan bubaran terus. Lah, ya. Luwih. Iya, iya, masih. Lagi mengurus itu sama balik. Ayo, cang ngelong, ngelong, ngelong. Ya, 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 ya. Ci, itu, cang ini. Lo ganggu, lo ganggu, lo ganggu. Mémé, asli bulu Ratu. Mémé, mémé, mémé. Apa tuh? Apa ya, lé, ini Sumini ini, ini. Hah? Kemang rampe, kemang rampe. Mémé, rasa kepené, rasa, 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 rasa. Isi-isi ya, ya. Isi-isi, yo. Engkén. Nyak kocak dungkung, tapi ampun nyak. Amat. Sumbun wayah. Jumone, jumone nggih. Wayah penggeger sang Brahmana. Di sini, di sini. Ini, ini, Mang. Ayo, aduh. Ya, ini dong, dong. Boman, maro, sujud. Ajan kéto jelema. Adi, da gugu, ah, jak liu san mamunyi né cenik né. Nakal kéngkén. Wéh, yén mapasana mara nakal. Ayu sing nakal, sing. Pokoknya nang kenal bak saget, Bok. Kéto, kéto. Bé, cemburu mana cara nang ngrayuk, Bé. Ci nang ngétang saja. Ya, sampun tuh. Sampun beres sama Bu. Oh, beres. Oh, makan boleh. Adi, beli ada né teka mai sing ada lakar tangkil. Nah. Kén gurun né déwa né. Gurun. Jagat niki mapesena katepeng régét. Betawang gelah ada orang. Sané kénten niki. Sida guru niki sinawang. Jani bo, kemo. Ini Sukamana. Enak lagi pada tumangkilan. Tangkilin masih guru. Kéngkén dong, kéngkén dong. Serem guru ini, serem. Adi, kéngkén dong guru. Ini, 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 ini. Ayo, itu kan. Ah, Céncé, kuat rancangnya. Anu jua kagak, Yayi. Adi, jadi suka guru ini. Dia suka guru ini, Ci. Mau lu, lu, ayo. Hé, hé, hé. Eh, uyut aja nih, nih, nih. Woi. Kenapa sih guru ini? Sih guru ini. Masih balik. Emang. Hah? Tempurung, idan tuh tempurung. Ngiling, buat ngiling, buat. Ini jangan kita jangan itu. Ayo, tuh, ayo. Ayo. Kamu sakit tambah aja tempurung. Yes. Wih, cara sing gopong, Ci. Adi kéto. Sing mulih ajin gumi keteteng reges. Jak bang merak-merak tumuh. Hei, barang. Siap, siap, siap. Aduh. Cara pusul mincit celok otok ngene ngene. Cepet saja. Betawang ngene. Ayo, takon. Sing ngajiang nak tua. Ayo. Gedé ya, no. Yén sing dadi guru betungian, betul. Tangis nih. Apa sira kaki? Yén pada pitan ya pada jani. Orin, orin pekak to. Pang sing menék tensin nyén kepala pedih-pedih. Tempurung di tu. Orin ada yang ngerti. Nyén, nyén tensin. Kak, bodo nengkek. Kak, bodo nengkek, nengkek. Masan kéweh-kéweh, do nengkek, nengkek, Kak, nyak menék tensi pungkat, Kak, dini. Nyén to. Oh, dadong ibu kéto. Do, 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 nengkek, nengkek, dong. Dadong kini jauh. Dadong, dadong pernah uli di mémé. Yan, ba kéto-kéto, ya. Wayang ya campah aja bungut wayang ini kéto. Dingeh kan munyin Pak Dé, ya. Iya. Oh. Kena pada sor singgih ini. Apa kata? Terbang. Ampura. Ampura, ampura. Aé galak ulun no. Nén sun, sun néné nang. Wéh. Oleh sing tawang, oleh. Oleh, kang oleh. Nén, nén. Tan kénten, tan ru maksud ya. Maksud kan guru, guru. Oh. Né, né guru. Maaf, satu kata. Satu kata. Dua kata, Bu. Nih, menyagang-nyagang, buduh-buduh, gitu. Apa yang buduh-buduh ini, wau nak ampun boleh tuh. Apa? Lah, kayak ngalih uyut. Okan titiang niki. Okan titiang panak, tiang gitu. Oh, pot iya, weh. Okan titiang niki. Nak titiang madué kadung okan. Nah, tah sing akuin. Nggih, nika akuin, nika, nika akuin. Niki tiang akuin. Nggih. Awak, awak, baik. Kéweh ini nih. Oh, ruang malih tongos juga tuh. Ini. Yén kéné déwék bé mani bisa pungkat saingan. Kéweh negak bedél doang, Ji. Nyén? Matur, matur, tuh, matur. Iya, duduk, duduk. Tamiu. Tamiu, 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 tamiu. Tamiu, tamiu, tamiu. Aduh, tamiu merak-merak nih. Nyak, ya tuh. Kan kénten. Kénten. Nak purun ipun muka. Ya kan, lo? Panik maju, béh. Panik ya, panik, panik, panik. Dua kan panik, dua niki. Dua kan purun, duk kapan titiang purun langgana ring linggih. Pandu, cokot iratu. Dua, dua, dua. Bo, tak takon. Kemudian ya teko mai, bo, tak takon, kan? Wah, wah, aku nang Pranajaya datang, Ki. Wah, ada apa takon? Ada apa takon? Pekablung nah, gitu. Hei, ya, ya, ya. Ah, iya, sing. Daweg pasang KB. Akhirnya masang KB palu. Tapi tidak awak, Cil. Mamitang lugra, mamitang lugra, tidak. Éwang yukti tingkahin ulun. Ingsun, I Madé Krékét Natan Hana Wani. Ngaran. Aduh, ngaran sira kresek. Siap. Siap. Kang dasa nama I Madé Krekek. Ah, ada jelema to. Ganti jasa, ganti. Ganti. Aduh, kan gobo. Iya, biar jelek adané, yang penting kan bagus. Eh, betul. Iya. Daripada adané luung jenengné jelek. Ah, patut. Oh. Patut itu. Iya, iya. Nggih. Itu sing perlu orang bangun. Oh, ten orang ada yang iki. Oh, Pak Nik tiang tu. Pak Nik. Nggih, Pak. Pak. Pak Nik. Oh, kada nak panik. Panik. Ada nak panik, Ci. Ya, kau masih serem-serem. Bodoh, bodoh. Oh, bodoh. Weh, maklum berdua, Ci. Yo, yo, panik. Ni kena bodoh himbauan ni, yo. Yang Pak D tu. Hah? Pak D. Pak Yan, Ci. Pak Yan. Pak Yan. Pak Yan Nien. Pak Yan Su. Sini. Tangguh, dia main bungut. Woi, gedang di jelek. Bangun, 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 bangun. Oh, udah dibangun. Boleh nak bangun. Ya, ayo, ya, ayo. Eh, siap. Siap tu. Nanti nongko. Nian, nian. Madi. Tumben. Air. Perlu. Oke, bin gemun. Punya dia tu. Punya. Punya dia. Nong awak. Turun lagi. Musuh teka awan. Apa tu kisi-kisi kemudian? Eh, nu ngitung makin lanang, sabar, sabar. Jangan domen. Kemudian teka mai. Hei, ngulon, pibrayang lungsuraken aja. Pembelajar. Ma bener? Apa kau pelajarin? Pembelajaran apa? Oh, kesing patut itu, ya. Untuk wadah. Yang lurus yang dini yang belajar ekonomi ya dini yang aja. Nah, tan hana, aneh. Aji anu loh, nesi anu loh. Wah. Apa? Tangsak tongso. Titiang mriki kan wénten tios wantah jagi nunas ajah, ajah apa siap, aleluk, ana ranjang. Haji nunuk kodiak apa? Sing dadi jak songan, songan. Aduh, aduh, nak bagus. Saja. Aku akan sira serta anyuakan. Terima ya. Ah, benar. Waduh. Halo, ya, bagus itu. Mula ada ngelah kelebihan lén ya. Aluh kurus. Bang sing ngawang nampi buret. Cetongak, potongan. Kakadia parah. Ini kan Lengon deno. Bang sing ngawang lagi ke diatmika nang wanu ne boyo-boyo. Hyang Ulun teka ring sajeroning hahuripun. Kal angon bekel. Ma bener. Angon apa adané di sebelah nang kena ujug, angon nuntun ke ane. Mabandang guru dahatin kakang jana. Sampun kalekah ring durana kari. Kéné, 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 kéné. Yén bena kal mlajah unduk kadiatmikan, kal angon bekel padéwékan, jang sing ajin. Oh, makanya ya. Nak cenik sing dadi oré. Yén bena mlajah kal angon wales sakit ati, né sing tampi. Oh, temadon. Kalau ini mumpuk dina wau. Alah, ini makin becik ini. Angon muji ya sekan ya kena ya mlajah apa sing. Suba déwasa ya. Ini jani lakar tangkil ring linggih Ida Hyang Betari. Gampang koplak. Kéngkén urah arih ke ditu. Kena bisa maka ni angot. Sekan kemah penolak. Hahadengan. Semedang guru yén dening mangkana. Halus. Sekan tebang, sekan dia ni. Wiréh ni yang orang yang muji. Alih. Bedaksinané. Aduh, alamat takuan. Lakar muji, kesekan payen kena lakar ngaji. Sarana utama. Aduh, bedaksinan. Jalan konyol. Yo. Lagi popo. Enak, kebareng sono. Main, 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 main. Gending ya nah, gending ya, gending ya. Hari kapan ingsun wihangan ada? Kawan ni. Ih, sio geni. Urit. Ngon pedak. Becik. Aluh kadén. Ih, pedak sih. Sing dadi ucul-ucul wong. Malih, né Brahman ngalem tegeh. Mapan pinaka sarana bahating mahutama. Nang pemangku pedanau. Salam terus dong wayahé. Tuangun. Bebani nyonyo. Wah, ising lah nyonyo. Ini. Besar cenik tu. Nih, dek bulan nih, no. Okan Sang Brahmana. Okan Sang Brahmana. Ini sing ngelis main pedaksinan tu. Jojo sirata kula batu manduren. Duren, duren, ija sumanggane kuning dadi. Dadi lampu muda, salah. Sanding. Boleh, boleh, ya. Ni Madé Krekek ngawah niukan dané. Hei. Nah, ini mémé bang. Yang lain pelawan. Sing ada nyamin pada. Wah, wah. Tiang pisan, Guru. Tiang pisan, Guru. Mas Olah tuh, Mas Olah. Mas Olah tuh, Mas Olah. Iya, ampun, Mas Olah, nangis. Boleh, boleh. Iya, seiring, seiring. Wah, tumpah ya, kenal ya, itu. Hilang nih. Wih, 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 main, main, apa? Main tuh, main tuh, main tuh. Isi, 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 isi. Garis merah nih, garis merah. Wih, kakak, kakak, main, main, apa? Musik. Samping dulu, samping, samping dulu, samping dulu. Main di tengah, ayo. Main, kan? Eh, ayo. Depak, Pak, depak, Pak. Begini, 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 begini. Depak, Pak. Begini, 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 begini. Ayo, ayo, sabar, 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 sabar. Sabar, sabar, sabar. Eh, sumambang. Mara mirib pedas ban nyai. Wah, sing sumambang. Kena ban nyai ngetakang ban nyai nolih. Nyén mirib ané ada teka mai. Ngaku madan I Krekek. Eh, sayu aku. Nyén kadén nyai. Kadén asakan sakti tu. Wéh, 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 sumambang nyai kénten déwasana Gustin bener. Bocor nyai ngelarang aji kediatmikan. Amoné dogén kebisan nyai né. Yén sing nyai nguugang gumi, yén sing nyai ngaénang nak sakit ati, sing lega mirib genah nyai né, nah. Yén sing ngaé durat mata, corah-borah dini jagaté, sing demen anaké buka nyai nepuk ané nak lén ya. Luur geni, kocikir minyak. Wede! Nah, pedih, yo. Malu, malu kedat matané ini bener. Tuh, pulas, pulas, pulas. Iya, matané tuh. Sateru tetep. Pasangan genah né, Man. Mantu bagus. Man, mantu bagus, man pedaksinan utama, bas demen. Man lah, no. Musuh teko. Gua beli, dia beli. Apa kelakuan pedaksinan? Aluh génong, panak timpal anggon pedaksinan, ipa ja anggon daksina, kedua, kemudian timpal génong sakit. Siap. Kayu aku. Siwa Ganu. Woi, anu kedat. Niki pabiseka murdaning Ratun titiang mapesengan Empu Siwa Ganu. Siah. Mara kedat. Baru bangun, Pak Ji. Ngaku-ngaku madani mereka. Ni pemalang, maling, kemaling. Maling, kemaling. Eh, semempang. Musuh menang inyokin mangkana kojar ring tiga. Ayo aku aja ning ujar. Yang apa yang terpakai? Musuh tadi, bopoh kan. Ya. Weh, weh, weh. Mundur, mundur, mundur. Eh, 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 semangat. Kiri, kiri, kiri. Balik, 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 ke puri. Eh, bedaya mau bunyi, sudah. Nyai mati, nyai mati. Bagian, bagian. Aku anu nah, buung, buung, anu betano. Buung, sabar, sabar. Hei, datang dong, datang. Maling. Mak, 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 mak. Jangan, mak, mak, masih. tiang. Ya, tukang sak, maru tadi kanang orang lain. Kéné, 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 kéné. Sing besik okan sambrahana. Uncangan mémé si tan bakat putra sing gantung téh. Amun males si sakit ati téh. Ngono kéné ya, Mi. Liu nu ada lakar anggon pendaksina. Kemo Nyai. Mémé lakar tangkil, lakar nunas panugraha ring Ida Hyang Betari. Pang sing mémé kasisipan. Inggih, sira Rama ya. Mémé, ya sinanak pada sahih. Dulu. Bagaimana? Ayo, Ditya. Sarana upakara panewa seraya suba sregep. Sampun, sampun, sampun. Ini jani lanung si sendra kado mayu ni. Baris. Aduh. Sing ngejahan. Sumuada dini di seroning sendra. Pisan sampun rauh. Alih tongos nyai ni. Yo, ini lakar nglarang panewa seraya. Alah, ini patokapan. Kéwala kasamuakana yayate ti sirine sumambang. Mas tau ngartana ri padani pada padani. Sigra-sigra pada tumurun napak di tegalang pertiwi. Murun baru di kanan sedra kanan. Wari-wari tulih nyai. Watekin buta buti, yaksa yaksi, pasliwa, makemar ring sajeroning. Maka ciri ancangan Ida Betari. Prasida gedut. Makejang. Ada madan kumang-mang. Asta tangan-tangan, asta pada, nyang-nyang kuku. Pasliwer, pasliwer. Maka ceciren Ida Betari tedun panuan. Mapulan. Mapulan, waduh, ampun, ampun. Sigra-sigra panuadan cemuduna. Yo, yo, putih manusan pada kabetan. Manusa. Ya, tuh, bukan pada pada kabetan. Tapi lan dia model. Ada balon yo, dia timpal. Selamat tangan, terus kosong, selesai. Wong ajak-ajak jadi petani. Mapan wus Hyang Durga nglarang tenang. Daya dikit paling kebetulan. Wonapa pandai. Dewale. Walau pada datang ke sini. Apa dia? Waton maka amang-amangan pilihan. Putih! Putih! Wangking setan piketekan. Membarang lawan sira putih. Ayo tebedun tanah napak tanah. Dadi anak titiang sayang pun. Lantas percaya ya, Beki. Itu selamat. Hanya Adiang apa? Adiang apa punyan itu? Wong adab-adab sedang. Menawa anak aku sekali. Menawa ada banyak. Oh, pada misalnya. Om Tio Mangkan. Wadia. Wakulun pada kabotari kesamuatan. Mulun nonton ulun buk marayu. Ngelaraken di kanang pangaresan. Tansah amingkesih warunugrahan Ida Paduka Betari. Dini sida kawikanang panugrahan. Dini sida warunugrahan kanang keding raja muang kanang lemah tulis makan. Yane kene apa? Apa pinaka pedakinan kelawan sira? Wah, nanda anu yen beparayo kang aturaken ikanan. Maka sawat ikanan rare sida singaturan dening sira sumapan padani Paduka Betari. Ajian pemilu. Wong yang kane sira-sira weh aku kenang penugrahan lawan sira. Wakulun Paduka Betari. Wariwus awi aku tanang panugrahan. Wirngan mahingan mabaru baru ikanang sari. Sida mijilakan ikanang sari. Maring seradun awaknya kamu. Paramaning suksema, mangkin aku radar sira, wali pemantuk marwan ikanang kahyangan. Oh, aku pakai ikanang kahyangan. Yang ibu citra yang raja tadi. Yang ingat yang raja tadi. Namanya, namanya. Nadan kawedi, anu dunia dia ya tiki sing anak nanya. Ayo. Ada tiang, tiang, tiang. Kenapa pada? Anu ingat korban di mana? Ya. Raris suba kaicén panugrahan. Jani atag watekin sisiané, Panuwara. Inggih, bagian titiang atag watekin sisiané. Duh, adén-adén oké ajak makejang. Tangkilang, tangkilang ragané, Luh, tangkilang ragané. Saya lihat ini, mai, mai, mai. Ngragin. Coba masuk nih, Paman. Coba masuk nih, Paman. Niki sing matur niki nang begaul ya, ya. Matur, matur, Luh, matur. Oh. Ngadeg. Mangké gelar aku di kandang pengeresan. Rep aku di kandang jadi raja muang lemah tulis. Menadi pemuda warang pati lemen kenang lemen. Lantaran mangkana kang sida paripurna, yayatih sira nisma mangkadi api. Jani, sila jang makejang mantuka. Wah, wah, Kediri Raja, wah. Pang nyidang Iluh malesang kawisésan Iluh. Pang nyidang wah ngrejek matiang di sana. Ini, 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 ini. Sanggup. Sira Sumawa. Sudah diamankan dengan Nah, pang kéto belum, pang kéto belum. Sira Sumawa. Langsung ke perikanan Betari. Tenang, Ratu, dengan sapa lo, Bang? Ngatur wana yen lo, ngatur wana. Alih sapa lo? Opan sampun masa ida gungkumu. Halo. Lihat, masih mau lawan. Astungkara sampai pagi. Lepas dia pun Sumapa. Wirapati Gunung Mahmud. Sium liu iwur tengen. Ih, pusing. Malawan. Malawan pusing. Jadi apa yang lo bisa jadi? Jadi pulang bener. Durung, durung. Watang durung. Malih jebos watang niki. Apa? Tinggal ke pekan nih, kau. Astungkara. Halo.